Anyalakit din kaubsat nga kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod ta, nadanon tayo manen dahito nga oras tapno agkakadwa tayo. Nagdesisyon kayo kakabsat nga isardeng yu dagiti amin nga raramidin mo. Tapno pag may sain tayo, iti tiyempo tayo. Actually, dahito kuma iti kaslala may nga family worship tayo kabsat. Worship nga sa dino man ti ayan nyo. Tano, alalain tayo at dati morning and evening worship tayo. Anya ususaran tayo iti evening worship. Isu kakabsat iti panagadal, iti Sabbath school lessons tayo. Kada ito'y nga rabii, kumaa, tar evening nga ro. Ket isukab sa ti panag-uurnong tayo. Ket nukit kitain mi at the end of a week, no manukakabsat digiti anak ni Apo Diyos, nga kakadwa tayo, nga agadal, manen akas ag-worship, nakadado tayo kakabsat. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Ket itultuloy tayo ko mga kasta, nga intun no umayen da ito'y napili nga aldaw, na ituding nga oras. Ket itiramidin tayo as a family, we come together to worship God. Ket adalin tayo kakabsat, iti sauna, nga isuti inadal tayo iti maysa nga lawas. That is the Sabbath school lesson. Isu nga itid mi, iti kablao mi, itid mi, iti panagyaman mi, kada kayo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami, ta inurnong na kami, babaen kada ito'y nga gundaway. Daytoy panangusar mi o Diyos, iti napateg nga saon. Tapno, adalin mi, dagiti, kayat mo nga idanon kada kami. Agyaman kami, Ama, tadda digitoy nga kakabsat. Nakadwami nga agadal, iti napateg nga saon. Bendisyonam isuda, Ama. Bendisyonam nang nangrun, iti saom nga adalin mi itata. Sika kuma iti may daydayaw. Ket ni Apo Mesos, isukuma o Diyos iti maitagay, iti nagtingan mi. Babaen iti tulong, ti Santong Espiritu, nga mangited kada kami ti sirib ken panakaawat. Agyaman kami launay o Ama. Itinagan na po Mesos. Amen. Ket amen. Lesson number 3. Ti Paulo na God's call to mission. Namuan tayo kakabsat nga ni Apo Diyos, ket isuna iti Diyos iti mission. God is the God of mission. Ket iti mission na kakabsat. Isu dayjay kuna tayo nga the plan of salvation. Nakita tayo nga dayjay nga plano is not an afterthought. Saan kakabsat nga idin nga nagbasol ni Adan ken ni Eva, ket isulangenan iti panagplano iti Diyos saan. Ket nakita tayo nga dayjay a plano ni Apo Diyos. Ket inbaga na ijay garden iti Eden. Kadayjay nga ulag, nga dengdenggen ti agasawa, nga ni Adan ken ni Eva, nga isu kakabsat iti kayat ni Apo Diyos nga isalakan. The plan of salvation is restoration of a broken relationship. Dayjay nga relationship nga kalpasan iti panangparsuan ni Apo Diyos. There was harmony, there was joy, there was peace. Adda ken ni Adan ken ni Eva dayjay privilege nga napukaw kada tayo. Anya dayjay nga privilege kapsa. They saw God face to face. Ket dayjay na ikat. Adda dayjay tarigagay iti tao.
Nga kayat na nga kitaan, dayjay rupa, dayjay Diyos na nang parswa, kadakwada. Kas kini Moses inyeb kas na, ama kahit kung makita tarupang. Kunana iti Diyos, saan tanong makitang matay kanto, di bumurong. Dayjay nga Diyos kakabsat, nga, adda iti misyon na, that is the restoration. Isu dayjay ti kung kunatay nga the plan of salvation. Ket imay kakabsat, ket naglasag. Matthew 1 verse 21, kunana dayjay angel ken ni Mary, ayabang to itinagan tanak mo, iti Jesus, taisuna iti mangisalakan kadagiti tattao iti basulda. That incarnated God, isu iti nagbalin akadwa iti tao. Kunana ni Juan, di verbo nga ni Apo Jesus, at da iti punganay, ket da iti verbo nagbalin alasag, nakita da, nanged da, ni Juan saksi da ita, nagbalin nga adalan ni Apo Jesus naman. Ni Apo Jesus, that incarnated God, in bagana da iti mission. Luke 19 verse 10, for the Son of Man has come to seek and to save which is lost. Dayjay, na misyon iti Diyos, nang pili kakabsat, iti Diyos, iti usarin na. Dayjay ti kunatayo nga agents na, dayjay ti nabukil, dayjay sa nga missionary, ti maysa nga tao nga adda iti misyon na. Dayjay nga tao, inawat na dayjay misyon iti Diyos. Nagbalinan nga missionary. Inadal tayo kabsat ni Abraham, ni Moses, ken itatan, iti iglesia ni Apo Diyos, sika ken siya kabsat. Isu nga daytoy quarterly tayo, na ikan iti title, God's Mission, My Mission. Nagbalin a personal, tatikayat ni Apo Diyos, sika ken iti siya, makipaset kadayjay na mission. Iti paset a mayulo tayo kakabsat, ket masarakan iti aramid, 1 versikulo 8, Acts chapter 1 verse 8. Basaan tayo. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. You will be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria and the ends of the world. Kastoy kakabsat, iti nagtarayan, iti lesson tayo. Umuna, God calls. Dayjay nga incarnated God, dayjay nga Diyos nga creator, dayjay nga Diyos nga da iti misyon na, kinunana, kadagijay nga inayaban na, nga agbalin nga agents na, they were called disciples, na isurat kakabsat iti Matthew 4 verse 19. Basahin tayo. Come, follow me, and I will make you fishers of men. Tikayat ni Apo Jesus kakabsat, dagijay sa nga 12, come, follow me. Saan na nga pinanawan? No di nagbalin kakabsat, nga ni Apo Jesus example, kadayjay nga panangaramid iti misyon. Awan iti ammo, dagijay kakabsat, nga agkalkalap. They were fishers
of men, fishers of fish, fishermen, gamin. Kat idin nga inayawan ni Apo Diyos digay nga fishermen, unana ni Apo Jesus, come, follow me, and I will make you fishers of men. Ni Apo Jesus kakabsat, isu iti example tayo. Tapno agbalin tayo nga successful. Kadayjay nga panangayab ni Apo Jesus kada tayo. Ket ibaon na tayo nga adda iti misyon tayo. Umuna nga aramiden tayo. Tuladen tayo ni Apo Jesus. Jesus was an example of prayer. Itararamidin ni Apo Jesus in record ni Matthew kakabsat. In Matthew 14 verse 22, Jesus had a selected time early in the morning to be alone in prayer. Ket katungtugan na ni Diyos Ama. Tapno isuna ket maikan iti success kadayjay nga mission na. Ni Apo Jesus mit kakabsat. Ket noing kasapulan, he prayed in public. Dayjay in record ni Juan, John 11:41 and 42. Uri pa dya aramidin tayo. Ni Apo Jesus, he also prayed sakbay amangan. Di Matthew 26 verse 26, he prayed, I like to be in a table. I remember an experience. Jollibee nga road, di ayan me. Today jay apumi nga inauna ni Elias Lewis. Kadwa na day ading na idini Eunice Lay. Kadwa min ko no tiyempo iti sweldo idi ada kami di mission. We bring these beautiful little girls. Mo lang tubing Jollibee. So pang kami Jollibee. Order kami di Jollibee Jordaneta. We had a long table. Idi na itiden day jay amakan. Jollibee. Magsiunang na bisina po kami artatyo. And then, Princess, we call Eliza Princess, stop us. Unana, we had not prayed yet. Kaimbaga na nga nalaaw kapsat, she said it aloud. Kinakadado iti tatao iti Jollibee. And then, our princess folded her hands and prayed. Idinalpas nga nagkararag, so we started eating. I tried to observe dagitjay nga kaduami nga napanangan kakabsat iti Jollibee. They were admiring my little princess. Jesus prayed. Sabay amangan. Ni Apo Jesus agkararag sabay nga mga ramid iti dakkel a desisyon. In record data ni Luke, Luke chapter 6 verses 12 and 13. Sakbay nga mga ramid iti maysa nga datlatlag before he did miracles. Jesus prayed. Ket iti kapintasan, Jesus, the Emmanuel, taught us how to pray the Lord's Prayer. Na-record kakabsat iti Matthew chapter 6 verses 8 to 13. Ket ammo tayo nga iti requirement nga inted ni Apo Jesus kadagiti adalan idin agsubli iti langit. Kunana, agmaymaysa kayo, agkararag kayo. Lesson from Jesus again is Jesus showed them how to approach people.
Idi ko na nga follow me. Iti kitain kakabsat dagiti adalan. No anya iti aramidan. Dagijay nga tattao nga approachen niya Jesus. He must know. A missionary must be a keen observer. All of us have models. Me too have models. In my ministry, I look up leaders nga inkabil ni Apo Diyos. And I learn from them. I read from the Bible. I learn from them. Dagitsay kakabsat, iti pamayantay. He keenly observed. No anya iti kasapulan dagiti tattao. And then he addressed the need. Uray dagiti panagisuro na kakabsat. Tapno saan nga adayo. Sometimes even di panagisuro tayo. We teach above dayjay kabailan. Dayjay nga estudyante. I observe great teachers too. And I have so many teachers that I admire. Kat gapu iti deji teaching method ni Apo Jesus, the master teacher, among nakakabsat nga masapol nga intun no adda iti bagana. He is telling the truth. Tatikunana, I am the way, the truth, and the life. He must be able to bring the truth into the real life. Daytoy kakabsat iti inusar na. Nubasahin nyo digiti parables na. These are actual settings. Idi insuro na kadigijay na katao, iti igid, iti Sea of Galilee. He was sitting, kat makikita na, iti taltalon, digijay nga apan agtalon. When he taught about the parable of the soil, at the jay, nakita digijay at tao, into duna, the jay itain. He showed them how to approach people. Another thing, Jesus showed them the importance of teamwork in the mission. I have to repeat that. Jesus gave the importance of teamwork in mission. Idin nga pagarupnan nga mabalimnan nga ibaon dagiti adalan. He sent them with a pair. So natin yung napanda, sagdudwa. They went by twos. Daytoy kakabsat dayjay naggapuan dayjay principle kan programa nga the care group. Basit. As a church, we have divided our school, anyang eskwelahan, the Sabbath school, into care groups. Basit. Napimpintas de discussion, napimpintas de trabaho de facilitator, napimpintas kakabsat nga dayjay panagiin nadal mismon addan dayjay agsal sa lutso. Isu nga idi nga nalpasen kunana in kayo. Mikadua kakabsat nga kayat ko nga kitain tayo dito. When God calls, God equips. Kuna nakakabsat, iti memory verse tayo. Basahin tayo manan. Acts chapter 1,
verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit comes to you. Saan na tayo nga ibaon ni Apo Diyos? Akas di pa nang ibaon na kadagiti adalan. Nga awan kakabsat dayjay nga power. Idin nga kinitkita dagiti adalan ni Apo Jesus for 3.5 years. Idin nga imayan dayjay mission da. Kunana ni Apo Jesus, but you will receive power when the Holy Spirit comes to you. Makita tayo kakabsat nga dayjay bilag iti Diyos, the God of mission. Intun no itidnan dayjay nga power. Makita dayjay success iti trabaho. Malagip tayo manin, dayjay inaramid ni Apo Diyos, idi na itidnan dayjay power. On the day of Pentecost, iti libro ti aramid, ni Pedro nga dati nga fisherman, ket itatan isuna tinagbalin nga fisher of men. Nagtader. Ket dayjay nga power kakabsat fell on them. Dayjay nga power fell on the people. Anya napasama. That day, 3,000 precious souls were baptized. Lalaki lang dayjay. Hamong iraman pay iti babae wenno digiti children. Anya nga takakabsat no iti ko intayo ket dayjay maysa nga ama may raman ti asawa na di duada. No adda nga iti duwa nga naada upat da. The 3,000 is not 3,000. It is about 12,000. Dayjay lang iti computation ko kakabsat, but the record of the Bible is 3,000. God equips. Into no ayaban nakakakabsat. God equips you. Itid na dayjay power iti your spirit. Idi adak iti district nga sana kakabsat iti Eastern Tarlac. Ada iti basit nga cottage meeting mi ijay baryo iti Rangayan, ijay igid iti Karayan, sakbay iti Rangtay, no agapu ka iti paniki nga mapangkay iti kami. Idi inrugi mi kakabsat. I asked a layman. Dayto nga layman, dati nga agsulsuldo dya misyon, dikuan imanaw. Kahit ko kakabsat nga agsubli. So, napambibinisita. Nagkakadwa kami, uwang pastor ko na. So, every night, pang kami di jay, may isang rabi, idinalpas di jay nga crusade. I guess it was on the second night. Nagkukuyog kami, idi labsan min di balay da, kung na pastor, di la mabaling nga, munag kay pa ito balay. Because he requested it, napang kami. Ti kuna na dayjay nga layman, pastor, dayto iti maudin nga siyak iti agsao. Kung nakakabsat ko na, nagurnos met dayjay panangipagaw, nagpintas met dayjay panagipagaw. Actually, he was quoting, he was memorizing Bible verses. Amuna dyan bagbagan. Kat idin nanggag ko dayjay kunan. When pastor, amok dayjay baga. But I do not feel the power. I do not feel the power.
The power was not there. Ket amo na kakabsat. Personally, he feels it. We need the power. Because God will equips sino man nga inayaban na. Intun no, inayaban na ka na Apo Diyos. Ket intun no, ibaon na ka ni Apo Diyos. Adda kakabsat, iti duwang aramidin na when God sends. Umuna, when God sends, He blesses. Bendisyonan na. Dayjay nga inayaban na, dayjay nga ibaon na. Sublian tayo manan kabsat, dayjay inkari ni Apo Jesus ken ni Abraham. Genesis chapter 12, verses 1 and 2. Basain tayo. The Lord has said to Abram, leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you. I will make you a great nation. I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. When God calls, God blesses. No ayaban na ka ni Apo Diyos. Ket ibaon na ka ni Apo Diyos. Sigurado nga itid na dayjay a bendisyon a kasapulan. Kitain nyo dayjay imbaga ni Apo Diyos karabsan. God promised to make Abram a blessing to others. Ngem sakbay kakabsat nga ni Abram agbalin a blessing kadagiti sabsabali. Umununa pay. He must be blessed by God. You see the process? Sakbay nga ni Abram agbalin a bendisyon kadagiti sabsabali. Binindisyonan pay nga umuna ni Apo Diyos. Sakbay nga ni Abraham ket awaten na dayjay na ikari a bendisyon. Masapul nga agtungpal kadayjay a bilin ni Apo Diyos nga inted na kenkuana. Ni Abram mabalin na nga iteden dayjay bendisyon. Agsipod ta binindisyonanen ni Apo Diyos ni Abram. Kitahin nyo dayjay taray na kapsa. Because the saying is true, you cannot give what you do not have. No, alain tayo kapsat niya, alain tayo iti programa, iti church tayo. On this weekend, dahito pa nag-review tayo, iso da dyan marami da dyan Global Youth Day. Anya rami din tayo. Rumwar tayo. Ket iti arami din tayo. Agitid tayo kada dyan Book of the Year, The Great Controversy. Anya da dyan kapsat. Umuno na, adda da dyan book nga itida kada tayo. Iti church niya ket sponsorship. Manunga karton, manunga boxes, iti Great Controversy, iti adda, iti karinyo 70 Adventist Church. Dada digiti members nga ragsaken da iti mangidunit. May kan kakapsat digiti nga members iti libro. Sadanto ited. You can only give when you have received. Mikat dua kakabsat.
When God calls, He gives a mission field. Very specific din. Napintas din panagplanong ni Apo Diyos. Basahin tayo di Acts chapter 1 verse 8. Second part na. You will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and to the ends of the world. Naurnos. DJ mission field grows, dumadakkel, lumawlawa. Taday DJ kakabsat, Jerusalem. Isu da di lugar nga ayanda. Tati katungtong ni Apo Diyos, di DJ, adalan na, taga Jerusalem da. Isu nga di mission field da, agrugi where they are. That is their Jerusalem. Intununal pasyo dito'y, ayan nyo. That is their Jerusalem. Padakilin nyo, ti mission field you. You go to Judea. Kalpasan iti Judea, apang kayo iti Samaria. Kalpasan ti Samaria. Then you go farther still. They check kakabsat, iti inted ni Apo Diyos. It is a deliberate planning where we will work. Irugi tayo where we are. Iti Sabado, adda kami ijay Almaguer Church. This is the second time na napang kami Jacob sa. Ta intun umay nga bulan, the end of the month. Ket adda iti maysa nga evangelistic crusade nga mapasamak iti Almaguer. Iti kunak kadigito nga kakabsat. Let us follow daytoy nga inted ni Apo Jesus. You will be witnesses in Jerusalem. So the assignment of our members in Almaguer is adda kadi iti kakabagyan yupay. Nga kayat tayo nga idanon dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Kaadda. So that is your Jerusalem. Adda kadi digiti gagayem niyo. Iti karkaro ba yun? Adda kuna. That is your Judea. Adda pa digiti. Adda yung adda pasto. That is your Samaria. And we are looking forward nga kastoy iti mapasama kakabsa. That little core group, the teamwork kanya, isuda kakabsa iti agtrabaho. I'm very happy kada di raramidin da di Almaguer. Ni Brother Frederick Tabilisma, kandi ayatan ng asawa. They are the sponsor kada ito'y nga crusade nga mapasama. Although I am not with them in the ground preparation, I am very confident, I am very happy. The district pastor dyan, ni Pastor Bayani. Kaya kung na pastor kastoy iti na plano min. So, adda iti duwa nga layman di jay. Mikatlo ni Pastor Bayani. We call him hero. Na-form dan kakabsat the church into 3 groups. So, na-form them within the zoning the nga barrio ije Almaguer. And they will work. Ije zone is the Jerusalem da. Nga isuti na assignan da. Ket intun no kas jay kakabsat. We believe success ket ited ni Apo Diyos. No alain tayo, daytoy inadal tayo kakabsat. Umuna, iti title na God Calls for Mission.
When God calls, mangited iti example. Mismo, na dayjay God of mission, the incarnated God, ni Emmanuel nga ni Apo Jesus, kunana kadagijay nga pinili na nga adalan, follow me. Siya example, follow me. Kitaan na. Kunana ni Pablo, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Isuna ti nang irugi, isuna iti manglipas, isuna iti mangted ti balegi, kadayjay misyon nga inted na kadatin. Nakita tayo kakabsat. Intun no ayaban na ka ni Apo Diyos. God will equip you. Ikan na ka kadayjay power nga isu dayjay santo nga espiritu. Intun no addan dayjay power. Bendisyonan na ka ni Apo Diyos. Because whom God calls, He blessed. Ket intun no ibaon na ka ni Apo Diyos. When God sends, He gives a mission field. Idi, adda kami kakabsat, ijay vegan. Ijay Northern Ilocos Sur. We were assigned ijay, kat siyempre ni Mrs. Rafanan teacher, that is gulante ijay vegan, so we choose to stay in vegan. Idi sumangpot kami ijay, adda kabsat itinalawang nga putot, a fish pan. Yung ijay nga fish pan na puno kakabsat iti mulmula, balangag, kanandong mapay water lily. Ada idi ijay, da iti may isang kulpultor ni Manong Selo. Kunak Manong naunag ka di dayta fispan. Okay. Naturid niya ng ibang pastor ang kamalipos. Iti kaunag na dayta. So the next day, nangalak iti bunang, inrugik ang nasapa kakabsat nga dinalusan dayjay a fispan in sagpat ko dagijay nga mulmula. Maragsakan nakta, uray pa'y idi daldalusa. Madlaw ko nga adu iti lamas. Tadak di unag ti danon, adu digijay mangdungpar, digiti saka. Nang nangruna kakabsat, idi nadalusan. Kat buybuyain min dayjay nga fispan, nga awanan digijay nga mulmula. We know there are fishes. Tanakad adu ti agkimaw. The next day, very early, napanak ijay palengke ijay vegan. Nagsapulak iti kasapulan tapno agmaniit kami. Umuna, dayjay sima, napanak kakabsat iti may isang store. The store owner was a Chinese. Hindi ko gumata man ti sima, iti ko na anya size, kung nakaapay, when ibagam size, tadayjay size, tif sima, isu iti size, dayjay lamas, gaban ni itam. I was learning the size of the hook, the sima, determines the size of the fish. Kaya ko na, tikait ko nga baniitan ka, digitay kakastoy. Anya lamas. I am learning. The sima is also determined by the kind of fish that you want to catch. Ada ni Brother Arnel kakabsat, ito'y Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur. Iti trabaho ni Brother Arnel na Aquino. Apan kakabsat ijay tingay iti baybay, jay laot ko natin. Idi iti ramidin na, apan kakabsat nga, agbaniit,
No kitaam dagiti sima na, nagdadakkel kabsat, it is a made to order. Adapay sima na nga ni kasto katakkel, isuna na nga rami. Kung nakapay brother nagdakkel, basit pa aday ta pastor ko na. Dita nakakabilat tayo iti balutok ko na. Tano adda iti madlaw ko nga dakkel alamas. Apanak dita. Kat ala, inistorya na ni Brother Arel ka, dahil kapadasan na, hindi ka nung nga ni lumawag. Most fishermen go fishing, itirabi. Hindi, agragsak ata, ado na ala na, buslogan. Pagamuan lang yun, adda makita na, bye-bye, nagdakkel ka nung kamsat, iti dalan dahil nga namas. Nakita na, nagdakkel kakabsat nga susay. Tuna ko na tayo. Dakkel. Inala na dahil sima na nga ang paay itidakkel at tuna. Nangala ka dahil nakalap ng kakabsat. Nga dahil uriles, bluefins. Inyapan na. Sana inpurwak dahil nga lamas, nga addan nga apan. And he waited. Pagamulang yun ng dayjay nga nagdakil nga tuna, ket kinan na dayjay alamas. So, nabaniitan kakabsat. Kunana ni Brother Arnel, pastor, kunana itukbi nga ni kagudwa iti aldaw. Nga naki ay ayam. Kaya dahil nagdakkel ato na. Idi na alanan na isagpatnan kakabsat inyo baluto na kuna na pastor. It was more than 50 kilos. Nagdakkel. I was learning Ijavika. The conversation ni kadayjay na Chinese. Umuna, the size, the jay nga sima, determines the size iti mabaniitan alamas. Ni kadua, the jay sima determines no anya alamas iti barniitan. Hindi na ibagakon, sinuruan na, una na ka. Amom, una na. Laglagi pa, no tilapia iti barniitan, adda iti apan, bait, nga kay kayat, iti tilapia. No, the do magkakabsat that we forget these principles. Apang ka iti may isang lugar. Iti ramidin tayo, we make a religious survey. No, anya digijay nga, fish, I will make you fishers of men. Nga pantay baniitan. Naduma-duma kakabsat nga pampamatit at dadyayan. Kit no ipapilit tayo, dahil apan nga amot tayo. Seldom we catch fish. Tapay, saan akayat, dagijay alamas nga kayat tayo nga baniitan, di apan tayo. But when we preach about the gospel, the bait, open and close quotation, the best bait na usarin tayo is the story, the life of Jesus. Adu, iti maawis tayo. Kunana ni Apo Jesus, when I be lifted up, I will draw all men to me. Sa lutsot, pastor, kasanong ngay nga isuro, dayjay Sabado, no ni Apo Jesus iti isuro. I use this several times. I will use it again. Iti trademark tayo as a church, the Seventh Adventist churches, duwalang dagitoy dagiti agsabsabado, ken dagitoy dagiti saan amangan iti kastoy. Di ba kang anya religion mo, sir? I'm a Seventh Adventist Christian. Kayo pala yung hindi kumakain ng ganito, ganon. That is our trademark.
That is how people remember us. Yun nga di sa lutsod. Kit may panggap ti pan na kay salakan. Remember this. Ti mangisalakan laan. Dahil God of mission ni Apo Jesus. Isuna iti Savior. Matthew 1 verse 21. Intunloi kasabatay ni Apo Jesus. Kat iso ti kang kanang no, dito makit. Apay na pastor ko na nakit. Li kam iti makidibate. I like debates. I like to argue. But to debate, my friend, kunana ni Ellen White, awan samit iti maisalakan, abunga iti dito. We can study, we can exchange notes, we can exchange ideas, but for to debate, adagamin dejay no the duma ket saan tun anasaya. Rumwar kakabsat dejay personal pride tayo kadigijay nga defender of faith. But the greatest thing is dejay nga sumurot ken ni Apo Jesus at daragsak na when He will catch a fish. Pantay di experience ko di bigan kakabsat. Nagawid ako at dan dejay sima. Adamit din dejay plastik. Di matang din dejay bulo nga iso ti pagbanyo. So I said, nangarami dak iti 5. Tunggal malam kalpasan iti klase. Umay digiti estudyante. Umay digiti pastor. Buludin de jabani, they go to the fish pond. Iti may isang daw we were lined up. Iti tambak, iti puto. And we were trying to catch fish. May sa kadakwada, they singing me, the youngest of the family, ni Sherwin Eddie. Kunana ka, Daddy, kunana. Adda iti nabaniitak. Kunak, anak kunak, ay ayamon. Apay ni bagak ngay ayamon masa. Because the jay anaban ni itan gives resistance. Tano, intunno, kunatayo niya, intunno dimawi, that's our term. Kinanan the jay apan, kit the jay apan, kit at the jay na ilimang asima. Naalan jalamas by the mouth. Tendencies are, daytoy alamas, ada resistance na, tapay nasaktan. Agbulagol. Kit no si kamat, kit di mo amo biglaam, either nga maalam, wenno, pumanaw, marsingan ko na. So, ti kunak na siya ron, ay ayamang. Into no nabanog, guyo din na. Into no agresis, palubusan na. And it took some time. Idin nga hang agkutin de alamas. Dati ko na. Awa magkukutin ko. Barok ko na. Pull it out. Idi-iri. Pagkat ng absat. That day, Sherwin caught the biggest tilapia na nabaniitan niya. Umuyo, di nakabaniit. Laglag to ni Sherwin. Agrag-ragsak. Agrag-ragsak. The point is, there is joy. There is joy. No, ni Apo Diyos ikan na tayo iti success. Kadayjay nga panakitrabaho tayo kenkwan. Our lesson is God's call to mission. Sino tayo ay ban na? Si kakabsat ko. Ganito siya. Gapot ay ayaban na ka ni Apo Jesus. Kitain tayo ni Apo Jesus. He's our model. Agyaman tayo kini Apo Jesus. Kani Apo Jesus, ikan na tayo dahil pan nakabalinsak ba iti amakan. Ket intun numapan tayo, He will give us success. Because our God
the God of mission, is a God who loves success. Agkararag tayo. Agyaman kami, Ama, kada ito leksyon ni. Agyaman kami. Taykan na kami dahil gundaway ang makipasin. O Diyos, makita mi dahil urgency dahil panangayab mo kada kami. Tulungan na kami. Tulungan na kami, O Diyos, na mapan-ijay teritoryong inted mo kada kami. Na isu iti Jerusalem niya. Ti pamilyami, dagiti kakabagyan ni. Samon to palawain, dagiti ited mo kada kami. O Diyos, no kasano kadi iti inaramid mo kadagiti adalan, idi nga inayabam isuda. Dahil takumamit ited mo iti iglesia Ama. Balegi, kenragsak, isunto iti ited mo kada kami. Tulungan na kami na mangkita day ta misyon mo, Ama. Kakayat mo nga may salakan, dagiti anak mo na nagpaso. Agyaman kami kada ito ng aksyon. Agyaman kami ti panangidalan ti Santong Espiritu. Daytoy iti pagyamanan ni itinagan na po ni Jesus. Amen. Kinamin. Makita yung iti ragsak kakabsat na iti leksyon tayo. As we progress, it will become more brighter, more personal. Ket iti namnamaet kan kararag ko, si kanto kabsat. Amin tayo will become active in the mission of God. Gana no may ngalawas manen, ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten na kay